Бэйэлэрин мин аатым Дьулустан Осипов, Тобул диэн ыччат түмсүүтүн салайааччытабын. Бу тыл боппуруоһунан, тыл көмүскэлин боппуруоһунан бэлиэр 4 сыл дьарыктана сылдьабын. Уонна онно мин общественник эрэ быһыытынан буолбакка, бу тыл оҕо бэйэтин төрөөбүт тылын билиэхтээх диэн чинчийиилэри, научнай чинчийиилэри үөрэттим уонна маннык этиилээхпин. Оҕо кыра сылдьан, уһуйаакка сылдьан бэйэтин төрөөбүт тылын соччоннон үчүгэйдик билэр, оччонон кини улааттаҕына бэйэтэ успешнай арифметикаҕа, математикаҕа, наукаларга уонна бу тус олоҕор быдан көхтөөх, кыахтаах киһи буолар диэн арҕаа учуонайдара ону дакаастаан олороллор. Бу Россияҕа биирдилэн учуонайдар ол туһунан эмиэ этэллэр. Оннук ол ол туһун ол туһугар биһиги киирсэбит. Бэйэбит оҕолорбут, бэйэбит инникибит туһугар. Онтон Госдумаҕа баар дьокутааттар туох туһугар киирсэллэрий биир буоллаххытына мин маннык этиилээхпин. Госдумаҕа билигин депутаттар үксэ бизнеһи лоббилыыллар. Бу биһиги Россияҕа баар хаччы хантан кэлэрин, сир баайыттан кэлэр, олохтоох омуктар баайдартан кэлэрин бары билэбит. Онтон олохтоох омук бэйэтин төрөөбүт тылын билбэт, бэйэтин сиригэр хаһаайын диэни диэн ханаабат буоллаҕына, кини баайын-дуолун, ойуурун, айылҕатын хайдах баҕар кэлэн кэбилиилэр байан баран баран хаалыахтара. Ол туһугар билигин бу үлэ буола турар. Ол ону биһи утарабыт. Биһиги бэйэбит дойдубутугар хаһаайын буолуохтаахпыт, төрөөбүт тылбытын билиэхтээхпит. Россия онон күүстээх. Россия онон онон кыайбыта улуу сэриини. 102 сүүсчэ омук бэйэтин төрөөбүт тылын культуратын, бэйэтин мин диэн сананарын иһин улуу немец омугун кыайбыта. Ол туһугар биирдии астахпыт билигин. Уонна иккиһинэн этэбин. Саха тыла судаарыстыбаннай тыл. Ол туһугар Аммосов, Ойунскай, Барахов уонна атын биһи улуу өбүгэлэрбит киирсибиппит, киирсибиттэрэ. Киһи кыылтан биир эрэ уратылаах. Ноам Хомский диэн билигин билиҥҥи туругунан саамай улахан интеллектуал этэн турар. Киһи кыылтан тыллаах эрэ буолан уратылаах. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбит сахалар судаарыстыбаннай тылбытын ол иһин таһаарбыппыт. Тылы ол иһин үөһэ көтөҕөллөр. Хайа баҕар омук. Ол иһин Европаҕа Европейская хартия региональных языков диэн улахан докумуону, международный докумуону ылынаннар, аан дойдуга бэйэҕит олохтоох омуктаргыт тылларын харыстыыр докумуону ылынын диэн этэ сатыыллар. Ону Россия судаарыстыбата дьиҥ-дьиҥинэн ылынан турар. Ол гынан баран илии баттанан эмиэ турар. Путин бэйэтэ илии баттаан турар. Ол гынан тоҕо ол докумуон үлэлээбэтий билигин? Тоҕо диэхэ Госдумаҕа федеральнай законнарынан, конституцияны кэһэр законнарынан ону баттаан олороллор. Билиҥҥи үөрэх сокуона, федеральнай сокуон билиҥҥи туругунан оннооҕор төрөөбүт тыллары баттыыр. Ону таһынан баран өссө өссө мөлтөтө сатыыллар. Ону бары билэбит тоҕо? Биһиги бэйэбит дьокутааттарбыт, улуус дьокутааттара, улуустан талыллан кэлбит дьокутааттар, куорат дьокутааттара харсын ол сокуону бары утарбаппыт диэтэхтэринэ, бу күһүн кэһэтэлиэхпит кинилэри. Махтал.